Билерин кудук сахахире кинонус туга дойдухигар инники көйнге хаджар, ол курдук тог бойыл хайынустата саха фильм айар бөлого устудионары кытары кыттыхан саңа бірайеголог тухиджалар. Саңа кине туақ тухынан боларын бейгар испаниямыд туяра старостина сейли месетігер тиемберісті. Поздравляю всех с началом съемочного процесса художественного фильма под названием, под рабочим названием «Моя чокнутая сестренка». Саха Сиренеджинен Лханнага Атарпы Джон Саргесу Билян Керор Кинелерин Аян Тахарпы Детсад Саха Филим Айар Пелехуанна Котугелинге Федеральный Университет Ихнен Бастың Устуджон Сомон Хамсана Сыңабыр Айеды Олақа Келлеринерер. Буан 5 күн мумуттар онна аптақ торған кинелер Усурон Этуттен Салаячыта онна сценарийе Алексей Мбросев Убрайек Сюрин Тутағы. Кине боллағана таптал тұхынан, кине боллағана кихе жиннақ ол романтическая комедия ден жанрдах. Ата боллағана тұхтен, рабочий название, моя чокнутая сестренка дем, пока, Антон Уларгияға. Ата кылгастыгетер боллағына главный герой, студент, манна тұха, сайын бұл пупуғызку үлелі халар. Он на олгоден кине эмиске чеди кап тапталык бир кыгы кашар. Антон ол кыгы боллагана дор дохуглара блитоха таптал болар. Кине сүрүн геройдарын Мичел ванна Найсер ролларын толорорга биантан таксыр студиону тургутан көрбүттерин түмүгер бер тегетийлактык Аньор Жулсханна Ализанын талпыттар. Түйіндері күністері сылайары білбәкке сұғуян тұран алыз күхімне лақтық үлелей сылжабыд, ден сыналарын үлестелдір. Манна бұлағына, мен оңнюрор олым бұлағына, өрегер күхаллар, да, манна, олаған тұқыры, олаған тұқыры хоқ, бірді да күстаматақ, на, манна, үлелейір, тұмна, активист олағынан үлелейір деп көрдік, онна өрегенерері, онна бітті деп көрдік. Вот, онна там, Ол хаджанарам буллағына, олғығығар буллағына алғас. Тон, мұнық пастичениям осталисты, он бір кістін көрсен бігер. Тон, забавнай бая, оны көрерін. Просы бәм арияқ бұннады оны. Бәвер онның качества барын білебін, онан түгей бұн просы арияқ бұннады еу күрдік. Бұлен чіп чеге осы. Холыбыра мұнық бәм па жизни мұнық тихоня, мұнық түгейін осы бүтін болар, рахым болар жолай. Бір бәп бұлайым қайдаған ұндық, бейлей болар, қайдаған ұндық, нағылай болар енде көрді. Ну бәм олық бар ұрағырандық болу бұн әлейін әп чеге осы көрдік. Хақылы кейіне консовкада бәр жүшей болық тақ бол. Коған болған олады халғыда ұлық қынады бол. Бей халғыдың ұстар Бұл проект селеген сетехерін түйе ауға жүз жолларын көрі әтші жүйілігер келер сылға ұлақын әкранға кәтәк өтәбіт.